Ei bak bak. Ei ohongkaran jedokkon ami puri fele nw paribong ama monottun, ama monottun jedokkon ohongkaran puri fele nw paribong, sedokkon porjonto ami duk pei pei thebong, iyen mui hobar sange. Number one olode rajar pabe rejjore oblique rojare pai. Number two, bap ma papi, pabi, pabi ole posa bagot pore. Ortat bap ma juni pabi on, se pabor phol posa guriyo pan. Te mui ecche dibe subject-o ugure mui hoda hom. Ek nombor otte rajar pabe rejjore otoba projare pai. Te bap ma pabi ole posabare, posaba hiyet pore. Iyen ama buro buriye dago hodat ami suni suni, suni suni ejir. Te iyen hone hengori bujo, hone hengori buji mui hobor no pang. Hintu mui jiyen bujong, se doge mui buji dongor. Video bo tumi thum oi song judi sode oi, sokkene buji pariba. Andaj gurinei juni ekkana guri sene je tumi video bo skip gorode oi ba no sode oi, tumi buji no pariba. Dogan ole more bul bujiba, dogan ole tumi more bul bikke gocche hoba. Juni video bo puro sei sui analysis guri guri tomar nijor opinion ba tomar motamot comment gurinei janei pariba. Rajar pabe rejjore pai. Te bap ma pabi ole posabai, posaba hiyet pore. Iyen ortho olode ekko raja olode ekko rejjor malik, tar sagor proja agon. Je bap ma dokke nai. Jemon goran giritti, bap ma olode raja dokken giri, family tai. Family olode bap ma gun raja, raja rani dokken. Te raja ar rani olode rejjor malik, bap ma olode goror malik. Te raja juni pabi oide oi, odharmik oide oi, te ekku hi guribo? Onnai bichar guribo te. Jara dusi, dusi tarare nirdus hobo. Te jara nirdus tarare dusi banebo, mane partiality, partiality guribo. Juni raja bo odharmik oide oi. Te ar raja juni iye gorede oi, te rejjogan surokkon guribar hono tar sinde dhara no guribo. Tar rejjogan unnoti guribatte se chesta no guribo. Jehetu tar rejjogan, tar rejjogan develop guribatte sinde no guribo, se projagune tara duk pebak. Jemon bap ma gune juni tara posabanore lega no sigende oi, se posabagune tara duk pebak. Lega no se osikkito oi thebakkoi. Te senotte ei khetre endokken gurinei mane raja pabe, raja pabe rejjore pai, projare pai, ba bap ma pabi ole malen iye posabai pan. Endokken gurinei ei hodagan dago hodat iyeni iye guri guri ecchon. Te aro ekkan olode bana bap ma bili noi, bana raja bili noi. Ikko sur dhuri lo tumi, ikko manuj sur. Ta sur juni ikko ekkan adamot thaide oi, ekkan adamot juni ikko sur thaide oi, tar darai goda adamigunor osanti. Karon ta huro sur gore, boda sur gore, je hono jinis sur gore. Bagano jinis sur gore, phol mul sur guri, sur guri hai oi, ar ekkana ghor hulo ragele malen ghoro bidire suminei nanakkan jinis sur guri nejai. Te ikko suror darai goda adamibun osanti effect. To senotte bana rajar babe rejjore no pai, bana bap ma babi ole malen posabare no pai, je hono ekko jon, Ba je hono ekko manuj odharmik ole malen se somajot, se area-t, se adamot, se poribarot goda manuchchune effect on. Hintu tar mane ei noi je, tar mane ei noi je raja oi, raja, bap ma, sur. Igune judi raja boi sur gore, bap ma gune mod han, por pagol goron, mije hoda hon, Ponchosil no palan, ta sur boi to sur gorer gorer, ta se ekko sil bongo. Te raja gune juni prani hotta goronde oi, sur goronde oi, por pagol goronde, mije hoda honde oi, se pabor phol morile malen ta proja no hebakkoi. Ta proja une norogot no jebak. Hintu bortoman jibonot effect ijebe tara osantit thebak, duk buk guribak. Te bap ma une thik sedokken, bap ma une sur goron, dai goron, por pagol goron, mije hoda hon. Hintu bortoman jibonot tara proja une effect obak. Hintu molegoi malen muri gele tara pabor phol tara bagi obak, bap ma une proja une no hebakkoi. Sur boi, sur boi sur gorer, tar dara goda adamonor osanti, hintu te je sur gorer se pabor phol goda adamone no hebakkoi, mole malen gai gai te hebo hoide. Iyen mui bujei dibatte siyonge. Ekkan hoda, ekkan hoda video-t mui dekkonge hi, purbo puruchchune ekko orohot bhandare salam no gurinei, oporad onei, ekkuno porjonto nahi ami se pabor phol bhog gurir, rejjo hara oi agir. Ei siyen mui no manonge. Orohot bhandare salam no golle malen hi edok oporad olo amar? Orohot bhandare salam no gurinei rajabor na oporad oyede? Ta amar hi oporad obo? Tar pabor phol tara bhog gocchegoi, bhog gorelloi. Ta amar hi ekkunu ami je rejjo hara, rejjo hara, samajik dol dol. Dhormo dol dol. Rajyo hara oyede olode, jekke nahi 1947, 1947-ot jekke nahi British lami jar India-ttun, sekkene ama Parbotto Chattogram raja, raja jen amare rajatto iye gotto, rajkul jibe elo, sibe India bidire no pore. Siyo Pakistano bidire bore, bore, bore don doi. Te ama rajaboyo Pakistan support gocche sokkene. Tridip Roy. Raja babu Tridip Roy Pakistan support gocche. Te ama rajyogan Pakistanot borei don India sorkare. Hintu hoyekko Chakmai India bidire sumibatte seyon. Siunore dej birodhi ghosona gocchon Pakistane. Te India siun de bulle royon di. Te ese karone ama rajyogan areye. Te ekkunu rajonitik, samajik dik diye dol dol. Manabendra Larma jekke te rejjor odhikar pebatte, amar Changma jattor balidotte te jokkene songram gocche, ei se songramot suminei suot didol oyon. Didol onar poripekkite hi oye, tare mare peleyon. Te ei je dibak, ekkunu bana dibak noi, tin ser bak oi jeyondoi. Te ei dol dol onar karone ami ecche rejjot manuchchune osanti, duk bhog gurir. Dhormo dik dige, dhormo dik digeyo dol dol. Parbotto Bhikkhu Songho, Bono Bhikkhu Songho. Parbotto Bhikkhu Songho tara do je Tripitok onusare iye gotton. Tara Rajbono Bihar, Bono Bhikkhu Songho, tara hi, tara Tripitokko judo nai? Na, ei Tripitokko judo de, Parbotto Bhikkhu Songho Tripitokko judo de. Je ekko Tripitok, je ekkan binoy. Ta hittei, ta hittei judo judo? Iyeni hotte amar ek ekkan ohongkar. Mui umuk, mui sumuk. Ei je rajar je dol dol, rajnoitik je dol dol, iyen ekkan ohongkar. Mui umuk, mui sumuk, mor ei odhikar lage, mor ei lage, sei lage, mor ikku, mui neta hitte no odung, mui mottun bej ute no jane, mui janonge. Ei, jate somajjo, somajot dol dol oi jeyondoi. Te raja, ei dhormo dolo do thik sen dokken. Ami siloban de, ugune hi sil palan nai? Ei se nana bibhinno ittedi. Hintu na tara sil paladon dole gurinei, na igune sil paladon. Na igune no paladon, na ugune no paladon. Bekkune ekkui. Bekkune song gurinei je jittur pare, je jengiri pare, parami puron guribette chesta gotton. Hintu ei ohongkar olode ami umuk sijjo, une umuk sijjo noi. Ei endokken ohongkar darai ei bak bak. Ei ohongkaran jedokkon ami puri fele no paribong goi ama monottun, ama monottun jedokkon ohongkaran puri fele no paribong, sedokkon porjonto ami duk pei pei thebong, iyen mui hobar sange. Ju, ju.